إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Кхул дӀадаханчу хьалха мунепакъ нах бийцира вай, амма царах цхьадолу хӀума алаза диснийра вай, и алаза диснарг кху тӀехь тӀеэр ду вай, вай тафсирехь. Мунепакъийн сифатах цхьа сифат иза ду: «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى», боху Дала. Мунепакъ стеган сифатах цхьа сифат, цуьнан Ӏамалах цхьа Ӏамал, ламаз цара до. Амма «لا يأتونها إلا كسالى». Мало еш, партал ваьлла, дог ца догӀуш до боху цо и Ӏуьйра ламаз. Эцу кепара пхьуьйра ламаз. Мунепакъ стагана уггар чӀогӀа хала ду Ӏуьйрий, пхьуьйрий ши ламаз. Цундела хӀора бусалба стаг ву, шена тӀехь болх бу бан безаш. Къаьсттина эцу шина ламазан тӀехь ша муха ву те аьлла. Бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлча, ламаз хан хилале, цу ламаз ханна кечам беш, и тӀе ма-кхаьччина дӀахӀоьттичхьана волуш. Дукха болчара ламаз хан хилча бан гӀерта кечам. Къаьсттина пхьуьйрий, Ӏуьйрий ши ламаз, церан шинан хан хилале, хан хилча, и дичхьана волуш кийча хила веза бусалба стаг. Эцу аятанна чу ца возархьама. ХӀунда аьлча мунепакъ нах бу Ӏуьйра ламазанна, пхьуьйра ламазанна хала, къиза бохуш, дазлой дегӀ. ХӀунда аьлча кийрахь кийча вац и цу ламазан. Цунна хала доккха хӀума хета иза. Цхьана агӀора хала доццушехь, цхьа шеко яц, и доккха хӀума ду, ша дан атта долуш, дича мела болуш доккха хӀума ду иза, амма дан хала дац иза. Цундела хӀора шена тӀехь болх бойла, ша иза ламазан муха хӀутту, ша иза ламазан мел кечам бо. Дала боху тӀаккха нахе: «يا أيها الناس اعبدوا ربكم», хӀай нах, аша дойла шайн Далла Ӏибадат, дан ма-деззара, аьлча ва ма-веззара ша цхьаъ веш. «الذي خلقكم والذين من قبلكم», ша волуш волу кхоьллина шу а, шул хьалха дӀабахана болу нах а. Шу ша дерриге кхоьллина волчу шена Ӏибадат дойла, шена бен Ӏибадат ма дойла аша. Шен бен хьукум ма леладойла, шега бен ма дехийла, шена бен тӀе ма товжийла шу, шех бен ма кхерийла шу. Шега бен ма дехийла аша, боху Дала. Шеца бен дуй ма боийла аша. ХӀунда аьлча ша волун дела шу ша дерриге кхоьллина. ТӀаккха ша шу кхоьллина а волуш, аша кхечуьнга доьшуш хилча, шу кхечун Ӏибадат деш хуьлу, кхечун тӀетевжаш хилча, шу кхечун Ӏибадат деш хуьлу, кхечунах кхераделча, шу кхечун Ӏибадат деш хуьлу. Ша тӀедиллина долу цхьа хӀума и де бохуш долу, кхечо шуьга и ма де бахахь, аша и хӀума дойла, вукхунах кхера а велла, и ца деш ма Ӏела шу. «ولا تخافوهم», шу кхерийла, ма кхерийла царах, «وخافون», шех кхерийла, боху Дала. Маца, «إن كنتم مؤمنين», нагахь санна шу делахь ийман диллина. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала тӀедиллина цхьа хӀума долуш, нагахь санна, амма хьо и дан гӀерташ ву, амма Дала кхоьллина йолчу цхьана хӀумано, адамо, хьоьга и ма де аьлла, хьо кхеравахь, ахь и ца дой, хьо цу стагана Ӏибадат деш хуьлу. Цхьа шеко яц, ницкъ боцуш хуьлу хӀума, дан йиш йоцуш. Цу хьолехь хьайга далучу кепара дичхьана вер ву хьо иза. Цхьа, эцу кепара хьайна и кхин атта дан ма-деззара дан, хьайна неӀ баккха хьош, соьга кхидӀа дан ца ло бохуша, цуьнан паргӀато йина вижина а ца Ӏуьллуш. Масала, хьайга и ца дойтуш йолу меттигара дӀа а вахана, хьайга и паргӀат Далла Ӏибадат дойтуш йолчу метте ваха веза. Делан меттигаш даиман хуьлу, масала, хӀокхахь ца хилча догахь, догахь ца хилча кхузахь. Далла паргӀат Ӏибадат дан меттиг йоцуш хан хуьлуш яц, аьлча меттиг, хан, меттиг. Цундела хьажа веза бусалба стага шега мичахь дало Ӏибадат. Иштта керста пачхьалкхаш хуьлу, шена цохь лелаш бусалба дин доцуша, амма бусалбачу нахана паргӀато йолу шен дин лело. Иза Делан къинхетам бу, элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла йолуш йолу хьабаши. ТӀаккха цундела коьртаниг Далла тӀетовжа веза, Деле деха деза, Далла Ӏибадат дан деза. Шен меттиг, иза шена дан меттиг леха а лоьхуш. «الذي جعل لكم الأرض فراشا». Ву и Дела ша шуна хилийтина волу латта мотт. Аьлча меттахь паргӀат дӀавуьжу кхо, мотт шера хуьлу кху. Эцу кепара Дала боху ша латта шуна шера хилийтина. Цхьа шеко яц, дуьне ша горга ду, Амма хьо мичча ваьлча а хьуна иза шера ду, хьуна и хьаьвзина дац. Ша дуьне доккха долуш хьаьвзина далахь, хьуна и хьаьвзина дац, хьо митта хӀоьттича, хьо нисса лаьтташ ву, хьо мичча вахча, хьоьга хӀума охьайилла, хьуна и шера ду. Хьуна и шера ду хӀума дӀае, цу тӀехь хӀусам е, Ӏа а, ваха а, хьо валлалц. Аьлча ша хьуна дина долу ниӀматашах цхьа ниӀмат ду боху Дала, и латта шера дина. والسماء بناء, юха ша и латта кхоьллинчул тӀаьхьа хьуна и стигал йина боху Дала ша тхов. وأنزل من السماء ماء, юханехьа ша хьуна цу стигалара, аьлча мархаш тӀера, догӀа даийтина, догӀа дар бахьана хӀун ду, латта дендалийта. Латта леш ду нагахь санна шена тӀедогӀуш догӀа дацахь. Латтана тӀе цхьа хӀума а ца йолу вайна ма-хаъара. Дала хӀунда дуьйцу шена баркалла ала, шена Ӏибадат де, ша шуна иштта и латта хилийтарна боху Дала. Шена лаахьара, ша комаьрша вацахьара, шуна и шен ца хилийта йиш йолушехь. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Юха эцу латтана тӀера ша шуна стоьмаш хилийтина, рицкъ хилийтина, массо а хӀума хьалайолуьйту ша и догӀа доуьйту. ДогӀуш долу догӀа ша цхьаъ ду, шен цхьа чам болуш, шен цхьа хи ду, амма и бахьана долуш хьалайолуш йолу хӀуманаш бес-бесархула, кеп-кепархула, стом, иштта чам болуш, вуьшта чам болуш, кӀо, дуьра, мерза, кӀай, Ӏаьржа, цӀен, мокха, баьццара. Хьуна луучу кепара. Иза Делан ниӀмат ду. Хи ша цхьаъ ду, амма и хи молуш йолу хӀуман беснаш, чемаш бес-бесархула. Иза Делан ниӀматашах цхьа ниӀмат ду. Вайна, масала, Ӏаж бу бес-бесар, кемс ю бес-бесар, кхор бу бес-бесар. Иза Делан ниӀматах цхьа ниӀмат ду. Масала, вайна шена цхьаъ хилийча валар иза, я цхьа а ца хилийча валар иза. Хьалдолуш долу буьртигаш эцу кепара бес-бесар, кеп-кепара ду. Иза Делан ниӀматах ниӀмат ду. Дуг кӀордийча, кхин юур ахь, и кӀордийча, важа юур ахь. Я эцу хӀуманах бес-бесар хӀума йолийта. Иза Делан къинхетам бу. Вай да молахь кхидӀа хьадогӀуш долчу тафсирашкахь иза дуьйцур ду. Ша иштта шуна комаьрша хилча, и ша дерриге хӀунда ду боху? رزقا لكم, шуна рицкъ хилийтархьама, шуна и деза дела, шуна томан, шуна кхачо хилийтархьама, шу цунах дузийтархьама, шу цунах токкха хилийтархьама, хилийтина ду ша шуна и рицкъ боху, бес-бесар, кеп-кепара. Шуна кӀорда ца яйтархьама, масала, хӀара йиъча, цхьа хӀума йиъча даиман кӀордайо, вай олуш ду, дукха диъча моз къахьло олуш. И мел мерза далахь, ша моза мерза ду, и цкъа къаьхье дац. Амма ахь дукха диъча хьуна иза а кӀордадо. Цундела Дала хьуна иза, масала, и Ӏаж кӀорда ца байтархьама, и Ӏаж бес-бесар бу хьуна, цӀе, баьццара, ишттаниг, вуьштаниг, тӀаккха кхор эцу кепара. Хьуна и кӀорда ца байта дина Дала хьуна. Ялсаманехь цундела ду иза, хӀора Ӏаж шен-шен чам болуш, хӀора кемсан буьртиг шен-шен чам болуш, цкъа хилла болу чам ма кхин цкъа а хир а боцуш. Ялсаманехь иштта. Амма Дала дуьнен чохь а вайна шен къинхетамаца и ша хьалдолуьйтуш долу рицкъа бес-бесар кхоьллина. Иза вайх бен бина болу къинхетам бу. Цунна даиман хастам беш хила деза вай. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», боху Дала Сурат Нахьли чохь. Аш шен ниӀмат шу дагардан хоьттича, со хӀинца Делан ниӀмат дагардан воллу аьлла хьо дӀахоьттича, хьуна хан тоьар яцара. 1000 шерашкахь хьо вехча, Дала хьан цхьана дегӀан делла долу ниӀмат дагардина хьо вер вацара, хьуна и Дала делла долу 1000 шераш дӀадер ма дара хьан, Делан ниӀматаш хьайна делла долу хьо дагардина ца волуш. Цундела Дала доцца боху: «وإن تعدوا نعمة الله», нагахь санна шу дӀахӀиттахь, Делан ниӀмат боху. Цигахь Ӏеламнаха хӀун боху? «نعم الله» ца боху, шен ниӀматаш ца боху Дала. Шен цхьа ниӀмат шу дагардан хоьттича, цхьа ниӀмат. Шуьга и ниӀмат дагалур дацара боху. Делан ниӀматаш дукха ду. Цхьа ниӀмат шуьга дагалур дацара боху Дала. Оццул чӀогӀа Делан къинхетам бу вайх хилларг, оццул чӀогӀа Делан комаьршалла ю кху дуьненна тӀеэцнарг. Амма дукхахболчара баркалла ца алар совнаха керстаналла до цуьнца. «رزقا لكم», и ша дерриге ша шуна хилийтира боху ризкъан. Амма ризкъ даар иза шен доза ду цуьнан. «كلوا واشربوا ولا تسرفوا», боху Дала. Яа, яа, мала, мала, амма исраф ма де боху. Масала, цхьаболчара чохь хи дойу дукха, я ток ягайо дукха. Иза исраф дар ду. Хьайна оьшучул бен чекхбаго мегар дац ахь. Хьайна оьшучул бен я хи дайа мегар дац ахь. ХӀунда аьлча цкъа далахь, ахь ша хи дайар эрна ду, шозлагӀа далахь, ахь и мел дойу, охьа мел Ӏенадо, хьуна тӀехьерчаш ахча ду. Аьлча ахь исраф ду деш. Цундела хьо Далла Ӏеса хуьлуш ву. Хьо Далла Ӏеса хилар ду. Ахь совнах охьа Ӏанош болу тӀадамаца хьо Далла Ӏеса хуьлуш ву. Цундела и исраф дан мегар дац. «ولا تبذروا», боху, иза эрна ма дуйилаш ахча. Цундела я тӀех комаьрша ма хила, я пис ма хила, боху Дала. Юкъаметтера. «بين ذلك قواما», юкъаметтиг лаца, боху Дала. ЧӀогӀа шадерриге дӀалой паргӀат ма вала, я къуьйлуш ма хила, юкъаметтиг лаца, боху Дала. Цундела стаг а иштта хила везаш ву, Дала шена хьаделларг даа а дууш, шен дозанехь, эрна дайа а ца дойуш, шена Дала деллачунах баркалла а олуш, хастам беш, «الحمد لله رب العالمين» олуш. «الحمد لله رب العالمين» олуш верг, иза гуттар а чӀогӀа Далла бан ма-беззара хастам бинарг ву, боху. «فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون». Шена баркалла ца олучу меттана аша шеца делой лоьцу, боху Дала. أندادا, шена дуьхьал делой лоьцу аша. Уьш ма леца шеца, боху Дала. Шена ала баркалла. Цхьаллиг цхьана кепара. Юха олу вай, ша воцчуьнга бен ма кхайкха, шега бен ма деха, шех бен ма кхера, шен хьукам бен ма леладе, шеца бен дуй ма баа, шена бен тӀе ма товжа, боху Дала. Кхечаьрца и хӀума шен рицкъа а дууш, кхечаьрга ма деха, боху Дала. Уьш пайхамарш балахь, уьш эвлаяаш балахь, уьш муьлш балахь, уьш нахана бевзаш балахь, бацахь, ма деха цхьаьнгге шега бен, боху Дала. Магош дац и Дала. И дехар къа хилар совнаха, и дар ширк ду. АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга дехар и ширк ду. Я Мухьаммад, я РасулуллахӀ ахь алахь, иза ширк ду. Хьуна цкъа а Дала гечдийр дац иза. Дела цкъа а къинтӀера вер вац хьуна. Ва Хьажи, ва Ӏавду алахь, цкъа а Дела къинтӀера вер вац хьуна. Я АллахӀ, я Рахьман, я Къуддус аьлла, Делан цӀе яьккхина бен деха мегар дац ахь. Делаца бен дуй баа мегар дац ахь, валлахӀи, биллахӀи аьлла. АллахӀана бен тӀетовжа мегар дац, мегар дац, масала, Хьажина тӀетовжа, Ӏавдина тӀетовжа, я деха. Уьш хила а хилла дӀа а бевлла нах бу, церан хьукам Делехь а ду. И ма-дарра дӀаолуш бац Ӏеламнах, шадерриге даханарг и ду. ЦӀера йоккху мегар дац, церан зераташка оьху, царна зераташ до, цара беркат долу, царах баракат хуьлу бохуш. Иза бакъ дац, и бакъ ца хилар Ӏеламнахана хаа а хаьа, амма цара дӀа ца олу иза. Кхоьруш, шайна цӀе кхуллур ю бохуш. И дӀааьлча, иштта хуьлу, вуьшта хуьлу, вен а воь таханлерчу дийнахь. Ахь Хьажига ма кхайкха аьлча, хьо таханлерчу дийнахь воь. Амма коьртаниг а хьо дуьнен чохь вахар дац, Делан дуьхьа хьо валар ду. Ахь Дала бохург дӀа а аьлла, хьо вийча хьайн ирс ду хьан. Цул доккха хьуна кхин хӀун хир дара? Дала бохург дӀабоху ахь. АллахӀ шега бен ма кхайкха боху, ахь АллахӀега бен ма кхайкха боху. И бахьана хьо вийча, хьо декъала хуьлуш ву, хьо шахӀид хуьлуш ву. Иза чӀогӀа деза доккха хӀума ду. И Ӏеламчу наха дӀа ца алар, мухӀли цу хӀуманна кӀиллой а хилла, Ӏар ду и шадерриге. Шаьш а жоьжахате боьлхуш, и нах жоьжахате бохуьйту цара, шайн Ӏилма дӀа ца дийцарна. «وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا», нагахь санна шу шекон чохь далахь, ша шен лайне Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доссийначунах и бакъ ду те, дац те аьлла, «فأتوا بسورة من مثله». ТӀаккха ша доссийна долу суратах терра цхьа сурат даладе боху, хӀара ду шуна, шуна дуьхьал алий. «وادعوا شهداءكم». Юха шайн делой тешаш балабе боху. Масала, таханлерчу дийнахь кхузахь чӀогӀа дика догӀур ду и масал. Ва Хьажи, ва Ӏавда олий кхойкху цӀахь болчу наха. Эзаршкахь бу уьш вай цӀахь иштта кхойкхуш. Иза доккха лазар ду. Нагахь санна цара иштта кхойкхуш балахь, церан бух хила беза. ТӀаккха эцу хьаьжас дина цхьа дика хила деза, хӀара ду аьлла, цуьнах лаьцна цуьнан шен аят хила деза, шен сурат хила деза. Мича тӀе тевжина бохуш ду ахь иза Хьажига кхайкха мега? ГӀо дан боху ахь цо. Мичара тӀера боху ахь иза? Я цуьнан шен бух бу, цуьнан шен сурат ду? Я Къуръан чохь боху цуьнга кхайкха мега? Къуръан чохь АллахӀе бен кхайкха мегаш дац аьлла яздина ду. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀе бен кхайкха мегаш дац аьлла хьабохуш хьадисехь ду. Цхьаллиг цхьана меттахь дац, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхайкха мега аьлла, и мел веза хиларх. Вай элчанара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деза цхьа а адам дуй дац, цуьнга кхайкха мегаш дуй дац. Цуьнга кхайкха мегаш ду аьлла яздина дац цхьанна, ца мегаш ду аьлла яздина ду. Цундела и ма-дарра дӀаолуш ца хиларо галдаьккхина ду и шадолу хӀума. ХӀунда аьлча уьш кхоьру шайна цӀе кхолларна, тӀаккха нах нийса кхетар бац, нах хӀунеаниг, минеаниг олу. Нах нийса кхета оьшуш бац, коьртаниг ахь Дала бохург дӀа аьлчхьана. Нехан дегнаш АллахӀехь ду, хьоьх дац, ахьа нийсаниг дӀааьлча сиха тӀелоцуш бац. Уггар дика хьехам беш бен верг мила хилла? Уггар дика хьехам беш верг пайхамарш хилла. Цу пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, наха уьш хьабахкарций сиха ийман диллина? Дера ца диллина. Нухь-пайхамарал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика а, нийса а, товш, хаза хьехам бийр бара ас? Дера бийр бацара. Я хьан бийр бара? Цхьаммо бийр бацара. Амма хӀетте а шен чохь хӀусамнана керста хилла цуьнан, кӀант керста хилла цуьнан. Цо хӀун гойтуш ду? Дегнаш АллахӀехь ду. Я Нухьас, Ӏалайхиссалам, шен чохь хьехам ца беш ара а ваьлла, нахана хьехамаш бина ала гӀерта цхьаъ? Дера ца гӀерта. Цо шен хӀусамнанна а бина хьехамаш, шена яам еш, шена доьзалш беш Ӏеш йолу. Шен кӀантанна а бина цо хьехам. Амма цара и тӀе ца лаьцна. Цара ца дина цо бохург. Цундела уьш жоьжахате бахана. Бахьана хӀун ду? Дегнаш АллахӀехь ду. Я ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, да, вай даиман даладо и масал. Цо шен дена хьехам ца бина ала гӀерта цхьаъ, я цунна шен дена хьехам бан ца хаьара, я цо чул дика ас хьехам бо? Ца бо дела. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, инзаре чӀогӀа: «Я абати, ла таӀбуду шайтӀан, я абати», бохуш, цо инзаре чӀогӀа хьехам бо сурат Марьям чохь. «ХӀай са да, ва хӀай са да», бохуш, ма де ширк, ма кхайкха АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга, ма деха, ма хила, ма хила бохуш, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дена бина хьехам Къуръан чохь хьабуьйцуш бу, сурат Марьям чохь. Амма и дуьхьал ваьлла, ша дуьллур дац хьоьх ийман, боху цо. ТӀаккха и шен да волчуьра дӀавахана. Цундела дегнаш АллахӀехь ду, амма Ӏеламчу нахана тӀехь бакъдерг дӀаалар ду. И дӀа ца аьлча, цо цаьргара жоп доьхур долуш. «وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين». ДӀаала боху, нагахь санна шу АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга доьхар шу нийса хетахь, тӀетовжар нийса хетахь, кхерар нийса хетахь, шайн тешаш хьабалабе, аьлча шаьш доьхуш болу нахе баххаш хьабалабайта, и мегаш хилар. Нагахь санна шу бакълуьйш делахь. «فإن لم تفعلوا», амма нагахь санна аша и ца дахь боху, тӀаккха боху Дала: «ولن تفعلوا», цкъа а шуьга и далур дац. Шуьга цкъа а цхьа сурат, аят далур дац. Шайга далалур далахьара, цара цу тӀехь далийна хир дара, хьажий кхайкха мега аьлла, цара аят далийна хир дара, хьажий кхайкха мега аьлла, цара хьадис далийна хир дара, я хьажий кхайкха мега аьлла, цара муьлхха цхьана Ӏеламчунех хьалха дӀабахана болу ШафиӀи, Ахьмад, Хьанбали далийна хир дара, дац церан, цаьрга и далалур дац, хӀунда аьлча ницкъ бац цу тӀехь. Цундела мичахь бу хьан бух аьлча, хьо гена ваьлла, и хетта мегар дац олу, церан далил шадерриге и хуьлу. Мичахь ду хьажий кхайкха мегаш ду, Ӏавди Ӏели кхайкха мегаш ду аьлла? Мичахь ду хьабалабе бух аьлча, хӀан, хьо гена ваьлла, хьо хӀун яьхьниниг ву, олу хьуна цӀе кхулли, хьо бехвой, хьо боьха хӀума йой, юха хьуна тиллина йолу цӀе дӀа а йоьдий, хьуна тӀехь доцуш кхуьйхира, хьол боьха стаг ца вой, цара иштта дӀанисдо. Хьо бух хьабалабе аьлча, хьо боьха стаг хуьлу. А Дала бохуш долу бух ахь дӀабийцча, хьо хӀумма ца хууш верг хуьлу. Вай хӀун меттахьара Ӏаьрбий маттахь хьаяздина дац, шалхо йоцуш ахь аьлча, цара хьо боьха хӀума йо, хьо галваьлларг ву, хьо Ӏилма ца хууш верг ву, хьо жима ву, хьо балдаш тӀера ненан шура йоӀ ялаза верг хьо, хьуна ала а ца олуш хӀумма а ца дуьту. Амма хьуна бен дӀахета дезаш дац иза. Хьуна ахьа маттана тӀехь дерг Делан дош хила дезаш ду, элчан хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хила дезаш ду. Хьуна тӀехь дац и нахе тӀелацийтар. Хьоьга Дала доьхур, жоп доьхур дац, нахе ийман хӀунда ца диллийтира аьлла. И ийман диллийтар Делехь бен дац. Хьуна тӀехь дерг, бакъдерг дӀаалар ду хьо вели. إن عليك إلا البلاغ. Хьуна тӀехь дерг дӀакхайкхадар ду. Элчан тӀехь дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхайкхадар и бен. Нахе ийман диллуьйтуш верг и вац. Хиллехь цо шен девешин диллийтина хир дара ийман, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна цуьнгахь далахьара ийман диллийтар. Ша жима волчхьана дуьйна ларвеш, Ӏалашвеш, шен дола деш кхиъна ву, лелла волу шен девешига ийман диллийтина хир дара цо, цуьнан дог иймане далийна хир дара цо, и шегахь хиллехьара. Амма и цуьнгахь дац. Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа Абу Бакри да, радияллаху Ӏанху, ийман дилла веана. Цо ийман диллича Абу Бакр вилхина, Дела реза хуьлийла цунна. Хьо хӀунда ваьлла, хьан дас ийман ма диллина, муха хазахетар ца деза хьуна, самукъадала ца деза аьлча, цо аьлла: ХӀокхуьнан деваша, элчан деваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман ца дуьллуш дӀавахана Абу ТӀалиб. ХӀокхунна чӀогӀа ийман дилла лууш цо. Хьо элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хазахетийта, сайн ден меттина кхуьнан деваша хуьлуьйтур ма вара ас, аьлла цо. Амма Дала и ийман шена луучуьнга бен дуьллуьйтуш дац, вайна тӀехь дац нахе ийман диллийтар. Вайна тӀехь дерг бакъдерг дӀаалар ду, цу тӀехь далар ду, цу тӀехь дахар ду. «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين», аьлла дезаш ду. Баккъал сан ламаз а, ас уф хьокхуш йолу хӀума а, сан дахар а, сан вахар а, ша дерриге а لله رب العالمين, Ӏаламан Да волчу АллахӀан ду. Цуьнан и воцчух кхера а ца кхоьру, цунна бен тӀе а ца товсу, цуьнан бен дош а дац, цуьнан бен хьукум а дац аьлла, цу тӀехь чекхвала везаш ву. «وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين». Иштта хила аьлла суна омра дина, со сайн умматехь дуьххьалера бусалбачарах ву, ала боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вай ала дезаш ду: со бусалба ву, элчан умматехь ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдерг дӀаэр долуш ву, цу тӀехь лелоруш ву. Цу тӀехь со вийча суна хаза а хета, вена кхера везаш вац бакъдерг дӀа а аьлла. Со вен ма вехьара, хӀара бакъдерг аса дӀааьлча, ша вуьйр хилча хазахеташ хила везаш ву. Иштта бен и дӀакхачалур дац. ХӀунда аьлча хьуна хаа деза, хьо ахь бакъдерг дӀа а аьлла, Дала бохург ахь ала а аьлла, хьо вуьйш хилча, цул доккха хӀума хьуна цхьаъ хета дезаш дац. Хьо тӀамехь ву, хьо гӀазотехь ву, хьо джихӀадехь ву, нагахь санна Дала бохург ахь дӀаолуш валахь. Цул деза хӀума да а дац, хьо пайхамаран некъа тӀехь ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо цуьнан варис ву, хьо цхьа аят бен ца девзина, и аят хьо дӀадовзуьйтуш ву-кх, хьо элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, варис ву, хьо массо а пайхамарийн варис ву, хьо цаьрца эхарт дийнахь хьалагӀоттур ву. ДӀахьаьжча, схьахьаьжча, хьайна уллехь пайхамарш болуш хир ву хьо. Аьлча хьо царна уллехь хир ву. Аьтту агӀор хьаьжча, хьуна уллехь Мухьаммад хир ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вукхунна хьаьжча, Муса хир ву, Ӏийса хир ву, Яхьъя хир ву, Закария хир ву, Нух хир ву, ИбрахӀим хир ву, Ӏалайхимуссалату вассалам. ХӀунда аьлча цара диъна долу тавхьид ахь дӀадийцина, цу тӀехь хьо вийна, хьо ойхьаза царна юкъахь Ӏайш йолуш хир волуш ву хьо. БӀаьрнагӀар ца долуш, ойхьаза. Тешамеллех хир ву хьо, церан шафаӀат хир ду хьуна. Цундела иза чӀогӀа деза хӀума ду. Да и хӀоранна тӀехь ду иза. Шега-шега дан лучу кепара къахьегар, дӀакхайкхадар, дӀадовзийтар Делан дин. Муьлхха хьаьрка чу хьо хьаьжча, аьлла Ӏеламнаха Къуръанан, цу чохь тавхьид ду аьлла, Дела цхьаъ вар ду аьлла. Кхера ца веза, эхь хета ца деза. Валарна а, цхьа а хӀуманна а, я шен цхьа хӀума ярна а кхера ца веза, Делан дин дӀадийца. Я пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан долахь цхьа а хӀума а ца хилла. Церан долахь Дала цаьрга даийтинарг хилла дӀакхайкхо. Кхин церан цхьа а хӀума а ца хилла. Мичча хенахь хьала а гӀаьттина, дӀаваха йиш йолуш хилла муьлхха пайхамар. Уьш дуьненах я тасабелла а бац, церан дуьнен чу цхьа а бахамаш а ца хилла. Муьлхха заманахь хилла элой, муьлхха заманахь хилла ахча, муьлхха заманахь хилла даьхнеш, эмкалш, устагӀий, гӀаланаш, ахчанаш. Муьлххачу хенахь хьала а гӀаьттина, дӀаваха йиш йолуш хилла муьлхха пайхамар, шен цӀока а эцна, и ца оьцуш. И шадерриге хӀун ду, царна гуш дерг, цара бина болу кечам ялсамани, эхарт де хилла. Цундела хӀора бусалбан хаийла, ша пайхамаран верас хила везий, и пайхамаран дин дӀакхайкхош, цу тӀехь ца валарна кхоьруш хила веза. Валарна а ца кхоьруш, ца валарна кхоьруш хила веза. «فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة». Шу кхерийра боху Дала цӀарах, ша летта йогуш йолчу тӀулгах.